Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, ang nagpailingad iti nagan nga Imelda, nga iti agdama kat adda iti Hong Kong. Ngem sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kada Joel Kilon iti Texas, Matet Awel iti Israel, Adela Vergara iti Hong Kong, ni Dimple Chloe Ganuelas. Happy birthday my dear son on September 19 from Leonora Bautista iti Binalunan, Pangasinan. Shout out pa kada Edith Manantan, Belinda Ramos iti Toronto, Mary Jane Naval iti Hong Kong. Pamilya kan anak ko ada Mart, Migs, Joms, Zailin, kastamat dagiti apok, isuda ate Jessil, Kuya Quill, CK, Kuya Renz, and Micah from Bing Soriano iti Brunei. Happy birthday Justin Nicole, kan happy birthday mat kan ni Levi Dakiwag inton August 23. Shout out pa kada Rodel Abella iti California, USA, Evangeline Rodrigo, Jan Rabanso, kan Jane Laiko. Amin at tagahalyap Asipulo Ifugao, kastamot da Uncle Manuel kan Auntie Tita kan Arthur Sr. from Arthur Jr. Tamang kan Zipagan family iti Malamag East tumawi ni Isabella from Bimbo Tamang. Makablaawan pa ni Mrs. ko ani Jing, the only daughter ko ani Kathleen May,
Kan dagitoy kakadwak a beekeeper, iso da utol ko a Rodel kan Cornelio from Renante da Calcap iti New Zealand. Shout out kada Jasmine Rivera iti Qatar, Geraldine Larocco. Happy birthday Milet Mayo Kaskayan. Dagiti kakabsat ko ada Agnes Agurin di Tadagupan Tabok Kalinga, kastamat ni Mayo Agurin ken Shane Beverly Agurin Wangag from Marilu Odluz. Shout out kada Jenny Rose Unciano, Evangeline Rodrigo, Mela Reyes iti South Korea. Pamilya di Tabanawang Bantay Ilocos Sur from Kathy Malana iti Hong Kong. Ni Julius Rosena iti Taiwan. Engineer Janet Fernandez Mateo iti Jadi Nueva Vizcaya. Kan Maribel Mateo iti Hong Kong from DFI and Zoji. Shout out pa kada Gemma Frutas kan Novelin Kujamat. Kids ko ada Dayan, Ryan, Nicole kan amin a friends ko dito'y Hong Kong from Rowelyn Corpus. Kan makablaawan pa da Hazel Plamiano, Olivia Rocco, Ives Tejano kan Marites A. Amuyo iti F. Amuyo Store iti San Fernando City, La Union. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Imelda. Dear Manang Emmy, Imelda latan ti iyawag mo kanyak. May saak nga OFW dito'y Hong Kong. Sumagmamanumutan atawan nga agtrab-trabaho ak dito'y. Nakaawid ak kuman, ngam gapota dimtang ti COVID-19, jak nakaawid kat intuloy kulatan ti nagtrabaho dito'y. May saak kadagiti naayat adumdum ngag iti drama nga Iloko, kabayatan ti panagtrab-trabahok manang. Tamalaksid amaliwliwaak, adamay dagiti adal amapidot kadagiti uploads yo. Adamot padas kumanang akayat ko nga ibinglay. Nagtaudak iti nakurapay a pamilya manang. Dua kami laeng nga agkabsat, kat adayo ti nagbaetan ti edadmi ni Eman nga ading ko. Iti probinsya mi dita Pilipinas, panagtalon ti kang runaan a pagbiagan dagiti agindag. Nagagat ti inak, uray mo't ket din itatang, ngam adda bisyo na akagurgurak, kan isumatlaang ti puor ti kararwan ni nanang ko. Rugyak nga rod manang ti agsalaysay. Nanang, adala man ti rabi Ingkay maturugan. Awan pa'y mo ti amam anak ko. Urayok pa'y sumangpet. Nanang, sigurado nabartak manan ni tatang nga agawid. Ingkay kat ti maturugan, tama no kumaro pa'y tirikrik naan nyo. Amuyo lang arudan nga da sakit yo. Di na pagdanagan anak ko. Kabaulak. Siya kun ti manguray ka ni tatang, nanang. Ingkay aginana tarabiin. Si kanti aginana anak ko, tadapay klasim no bigat saan aya. Malumpay ti klasik, nanang. Isong awan anyaman na. Ngam anak, sigurado apariing naktumot laang ni tatang mo. Tasyak ti kayat na mga sikasukan ko ana. Nanang, saan ko man anatangkan ti ulo yo? Siya kun ti makaamo. Maturog kayon, tadikat kumaro tirikrik na inyo, no kanayon kayo nga agpuyat amang ururay ka ni tatang. Apaya sikati ng oray kanya. Ani nanang mo?
Pinaturog ko ni nanang. Tamadikan ko na ti kanayon ngagpuyat. Anya katamad nga pagpagamaw. Ingaringan. Ni, apay amasapol pa'y laariingan nyo ni nanang ngay. Wala tayo sa ti mga sikaso kanyak. Unay kayon tatang. Kanayon kayo anabartat nga agawid. Kalpasan na. Paasikaso kayo ko ni nanang. Nagaing ka mata na sumaaw, Imelda. Sino kaya iti panagkunam? Anak ka lang mata. Ingaringan di ilam. Tayo sa ti mga sikaso kanyak. Darasaw! Manang Imelda, nabartik manin ni tatang dirabihan niya. Wan ading ko. Kat kakaasi manan ni nanang kankwana. Apay akas dyan ni tatang. Kanayin latan anabartik nga gawid. Naimbag ko man maturog ang adagos ngam saan mat. Day tangarod kat. Sang kaibagak kankwana, asaan amabalin akanayon amapuyatan ni nanang amanguray kan mga sikaso kankwana no kas di anabartek. Tada sakit ni nanang. Ha? Masakit ni nanang? Kadagiti napalpalabas ngal daw. Nadlaw ko asabali ti jar ni nanang. Kasla ko markaro ti rikrik naan na. Gapo iti kanayo na panagpuyat na mangururay ka ni tatang. Di lamaas yan ni tatang kan ni nanang. Ngarod Jakman amo ka ni tatang. Tila ang bagi na ti pampanunutan na. Noon niya ti kayat na, isulat ng tiar aramidon na. Di na tayo pa'y amo apanunutan mo ta pamilya na. Nang runa unay ni nanang. Nanang, madlong agkakapsot kayo. Imelda, anak. Daytan, ti kanayon nga ibagbagak kada kayo. Makapadakas matkat kada kayo ti kanayon ang mapuyatan. Di na pagdanagan, anak ko. Ha? Nanang? Okay kayo kadilaan? Oh, anak. Ni, apay nga rod may akasla kam kamatan nyo matun ti angas yo. Saan man, di na pagdanagan, anak ko. Awan anyaman na daytoy. Saan nanang? Makitkitak iti lang ayo asaan kayo nga okay. Adalakit ti... Ha? Nanang? Diyos ko! Natalimudawan ti inak! Nanang! Naatake ni nanang ko manang Emmy, kat saan min isambut pa'y iji ospital. Sumagmamanula bulan idin kat agturpusa kon iti komersyo a kursok. Napalalo tila dingit mi kani Emma nakabsat ko, gapu iti ipupusay ti inami. Daydi matlatirugi ti pananggurak iti amak. Tauray anya pa'y ti kunaan ti sabali a tao, mamatiak nga adabasol ti amak iti napasamak kani nanang. Iti laksid ti panagladingit ko gapu iti ipupusay ti inak. Ingka gumaaklat ta nga inggaed ti panagadal ko, babaan iti bukbukod ko manang, tadyakon pulos nagkid daw iti kwarta iti amak, sipod idi.
Agingga iti may sa agundaway asimmang petak iti balaymi. Ne, ading, sino tinagluto? Ni tatang manang Imelda. Ha? Sigurado ka? Wen manang, iso tinagluto. Nagbalbalsig pa'y kititi pagaron iti dalikan taamangan ka no kilata may busti gasol. Itaman pa'y nga inaramid na ti kastoy. Kan, itaman pa'y anasapa si Mangpet. Mas dawak mo't nga rod manang. Saan pa'y anak kainom Anya? Milagro talaga. Kat, ayan na nga'y. Ade jay likod ti balay manang. Agisimsim pa'y ti pagmulaan na kano iti kumpurmila di taan natang. Anya? Talaga ang milagro. Anya nga tanga angin tinang puloy kan kuana. Idi si bibiyag pa'y ni nanang. Kanayon anak katugaw diti amang ururay ka ni tatang. Kanayon idi abagaak amaturugan. Tamay parit kan kuana ti agpuyat. Imelda, anak, Ha? mabalin ka di ngagsarita ta. Adala man ti rabi. Kayat kun ti aginana. Tamasapa akpay ama panagtrabaho no bigat. Ha? No anyaman ti ibagayo. Inton maminsan tulaangan. Sige, tainak maturugan. Pasensya kayon. Ngam di kay kayat ang makasarita. Aging gaita. Nasakit pa'y laang tinakam ko gapo iti kaawanan ni nanang. Katda kayo ti makagapo tatang. Basol yun o apay apimusay tinak. Amok akagurguranak ni manang mo, Eman. Tatang, Di naman ibkas. Marikrik nak akaguranak. Kat oray din aklonen. Mamati ak nga da pa kainaigan day ta. Iti ipupusay day dinanang iyo. ha? Pakawanan na kuma, Eman, anak. Pakawanan nak no nagbalinak man ang mamartag ide. Nga isulakit diti may sa akim marwan ti sa gubanit day di inayo. Agsangsangit kayo, tatang. Jak malapdan tirik na anak. Tauray dandanin makatawan nga awan day di inayo. Jak pa'y lamaklon ti kaawanan. Tatang, Nasaysaya at kumapay no siya klaangan tinatay ngamday di inayo. Siya klakuman tinangipulang iti bulod ko abiyag. saan kayo kuman ngagsangit, tatang? Punasin niyo lagi tilwayo. Gusto ko man. Jak malapdan ti agluha anak ko. Tano pagarupon niyo kan ni manang mo, nga awan anyaman na kanyak ti ipupusay day di inayo. Nagbindot kayo. Tano maikawa kayo iti kaawanan. Nagkarkaro pa maikawa ak anak ko.
Lading itak ading ko. Ngamjak mamati iti imbagam ang nagbaliwan ni tatang. Ha? Manang Imelda? Kat uray pa'y anya ti aramidan na. Saanan amapunas pa iti panunot ko ti kinapudno. Nga iso ti makagapuno apay apimmusay day dinanang. Ha? Namin ano idin a kinasaritak. At dapay dagidi gundaway asya kon tinanguray kan kuana no maladaw nga agawid. Ngam istorbon na lata idin ni nanang. Manang Imelda? Madlaw na laos tiguram ko ni tatang Talaga ading ko. Katjak tumapakawan ti amata. Manang? Iso ano nadlaw mo? Jakon pulos nagkidaw kan kuana iti uray anya manipod idi. Ngamin, jak tumapakawan ni tatang. Manang Imelda? Iso asi ka ading. No adda masapol mo, ibagam kanyak. Likli ka mo ti agkidaw iti anyaman ka ni tatang. Tapara kanyak. Awanan ti amata. Nga uray agdadata nga adda ditoy akakabkabalay ta. Amok asaan arumbang, ngamjak nalapdan ti bagik manang Emmy. Amok asaan arumbang nga impluensya ak agraman ti kabsat ko, ngam inaramid ko. Namin ano aginandat nak akasarita ni tatang, ngamjak inikan iti gundaway. Tatalaga nga intanem kon iti isip ko, abasol na ti kaawanan day dinanang mi. Impamaysak ti atensyon ko kada kami nga agkabsat. Kat kasladyak makitkita ti amak, nga uray agsinsinnabat kamin iti uneg ti pagtaengan mi. Agingga ana addaanak iti nobyo, manang Emmy. Anak, asino di ka na yun amang itulod ka ni manang mo nga Imelda? Ni Manong Art day ti tatang. Nobyo ni Manang. Ay, at dagaya mo nobyo ni manang mo. Wen tatang. Ngam amuyo. Kasla saan ko akursonada ni Manong Art para ka ni Manang. Anya di kayat mo asawan, Eman? Diyak masigurado tatang. Ngam kasla sa bali to ugali na. Anya? Day tatagpay so tatang. Iti ngamin na minsan ngayon kuyog nak ni Manang iti panangan day tirwar. Nadlaw ko kasla arugante. Naibaga akong day taka ni Manang Imelda. Ngam di nak matikas kaso. Anak, nukas ta tinadlaw mo iti nobyo ni manang mo. Rumbag lang arod ang mabantayan ti kabsat mo. Tatang? Amok analaos tigura kanyak ni manang mo. Ngam, ikagumaaklat ta akasarita, maipapan iti nobyo na. Kumaya ti bibiyang yu kanya. Saan dak apakibyangan taamok ter aramidak? Ay, tiyakla kayat ama isagmak ka, anak ko. Anya ko maaga po ang maisagmakak ngay. No talaga napudnukan ka da di alalaki. Iamamom kanyak.
Iti anya ko maaga po. Imelda, Ulitek, saan kayo nga agin sasaya at kanyak? Paano talaga kumaanasaya at kayo? Si bibiyag kumapay nga aging gaitaday dinanang. Agpudno ka Eman, sikat tinakaamon ni tatang timay papan ka ni Art anya. Manang, Jack magustuhan ti panangibagam kan kwa na iti may papan ka ni Art. pasensya kan manang. Nung talaga nga minasabali tinadlaw ko nga ugali ti nobyo, may tinagkukuyog tayo. Apay nga min akinad nga mo ni Art. Saan mo pa'y matngam amo unay di tao ah? Manang Imelda, saan na kumakagura? Si kalang ti pampanunutag. No talaga apang panunutan nakakabsat mo. Saan ko man arumbang nga imbagam ka ni tatang ti amin? Talaga ajak magustuhan ti naramid mo. Saan Apulos? Oh, Art. Apay nagsardang ta dito eh. Ijay pa'y abanda ti balay mi. Imelda, saan ka pa'y ngagawid? Sumurot ka pa'y kanyak. Ha? Ni, papananta ko ma. Kan may isa, adatan dito'y lugar mi. Ibagbagak mo't ngamin itay pa'y sumurot ka kanyak. Ngam di mo mo't kayat. Art, rabiin. Pinagustuhan ka lang arudan ananganta ijeruar. Saan ka di? Wan, nga madapay masapul ko, arumbang ngay paay mo. Ha? Art? Oh my God, tadapay papananta. Saan? Diyak kayat? Sumurot ka kanyak mo numadaksan ka. Art? Anya tararamida mo? Kan apay nga day mo kom. Adon ti gastos ko kun kay Imelda. Rumbang lang agsingirak matan. Anya ti kayat mo asawan. No di ka maalay tinasantuan na saritaan. Alaan ka nga rot iti puwersaan. Anya? Oh my God! Ipatan ti anak ko, ayop ka! Tatang! Man nakibiyang ka alakay? Tatang! Diyos ko! Tulungan na kami! Tita kayo! Tulungan na kami! Tatang! Tatang! Tatang ko! Tulong! Tulungan na kami! Tulong! Binagsul ni Art ti amak manang Emmy. Naimbaglaangan tada nakangeg iti panagpaarayat ko iti daydi akan nito. Isoan na ipanadagos iti ospital ti amak. Iti panagwanawan dagiti tanod ken dagiti pulis nga immarayat natiliw da ni Art. At dagaya man sigod akaso ni Art tanairaman iti panagtakaw ken panang bastos kadagiti babae manang. Urayak la nagkintayag iti naamwak maipapan iti nobyok. Idilaeng anaamiris ko asaan ko gayam akabaelan a mapukaw ti amak. Apaman anaimbagan ken nakarwar iti ospital ni tatang ko, sa kamila nakapagsarita iti nasayaat. Nagkid daw kanyak iti pammakawan
Gapu kadagiti panaglablabos na, idi si bibiyag pay ti amak. Kat dagos met a pinakawan ko ni tatang ko. Takas iti nakunakon, jak kabailan a mapukaw kada kami nga agkabsat. Daydi meten ti rugi tinasayaat a panagtitinnunos mi. Idi nakaabroad akon manang, impamaysak ti nagtrabaho para iti ama ken kabsat ko. Ket iti tulong ti Diyos, sa anak met anapaay. Panggap kun ti ag for good iti panagawid ko manang. Ket namnamaek nga agbalin kami anaragsak kada tatang ken eman akabsat ko. Daytoy ti padas ko, toy pagayam mo, Imelda. Imelda pagayam ko, ti tao no kapagpaggasan tigura na, talaga saan ang makapagpanunot itinasayaat. Kasta tinapasamakan ka, nang runak at kinunam at talaga nga intanam mo iti isip mo, abasol ti amam tinapasamak iti daydiinam. Naimbaglaangan pagayam ko, tadagos anaipan iti ospital ti amam, kat nalasatan na tinapasamak kenkwana. Ken ti rumbeng a pagyamanan nyo, ket ti pannakatiliw ti lalaki a nagtalkan, ken inayat mo, adanda ni nangutang iti biag ti amam. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Mapu